Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ хӑйӗн 90-мӗш сезонне уҫрӗ. Чӑвашсен паллӑ композиторӗ Филипп Лукин ҫуралнӑранпа кӑҫал 100 ҫул ҫитнӗ май концерта сумлӑ ентеше халалларӗҫ. Филипп Лукин ентешӗмӗрӗн пултарулӑх ҫулӗ иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче пуҫланнӑ. Ҫамрӑк композитор юрӑ хыҫҫӑн юрӑ кӗвӗленӗ. Ҫапла майпа вӑл пурнӑҫ тӑршшӗпе сакӑр ҫӗре яхӑн юрӑ ҫырнӑ. Вӗсенчен 80-шне ачасене парнеленӗ. Унсӑр пуҫне халӑх юррисене пухассипе те чылай тӑрӑшнӑ. Вӗсем республикӑри профессиллӗ тата хӑй тӗллӗн ӗҫлекен хорсен репертуарне ҫирӗп кӗрсе вырнаҫнӑ. Филипп Мироновичӑн юррисене радиопа телевидени эфирӗнче час-часах итлесе киленме май пур. Вӗсене шкул ачисем те, аслӑраххисем те хаваспах шӑрантараҫҫӗ. Кӑҫалхи сезон пирӗн кӑҫалхи паянхи концерта питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен эпир юбилейлӗ 90-мӗш сезон пуҫлатпӑр. Пысӑк ҫул ҫитсе тухнӑ ӗнтӗ пирӗн ансамбль. Паянхи концертра эпир ӗнтӗ хамӑн чаплӑ чӑваш композиторне Филипп Миронович Илкина халалланӑ. Мӗншӗн тесен вӑл иртнӗ ӗмӗртех 30-мӗш ҫулсенче пирӗн ансамбльте малтан хорта юрланӑ, унтан хормейстер пулса ӗҫленӗ. Мускав консерваторине пӗтернӗ хыҫҫӑн 15 ҫул хушши пирӗн ансамблӗн пултарулӑх ертӳҫи пулса тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа та ун творчестви те пирӗн ансамбльпе питӗ хытӑ ҫыхӑннӑ. Красноармейски районӗнчи Ҫавалҫырма ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Филипп Лукин педагог, дирижер пулнипе те паллӑ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн тӗп дирижерӗнче тӑрӑшнӑ. Пӗр вӑхӑт филармони директорӗ тата илемлӗх ертӳҫи пулнӑ. 30 ҫул чӑваш композиторӗсен союзне ертсе пынӑ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче те чылай ӗҫленӗ. Ансамбль ячӗ, сумӗ ӳссе пыни ентешӗмӗр пултарулӑхӗнчен нумай килнӗ. Унӑн витӗмне халӗ те туяҫҫӗ. Юррисене концертсенче час-часах шӑрантараҫҫӗ. Кашни сезон уҫмассерен пирӗншӗн вӑл хӑйне майлӑ уяв. Ҫавӑнпа та артистсем те паян пурте кӑмӑллӑ. Сезона уҫӑлнине халалланӑ уявра Филипп Миронович тӗрлӗ ҫулта ҫырнӑ юрӑсем пулчӗҫ. «Юрататӑп ҫӗршывӑм сана», «Тулли кӑмӑлпа», «Савӑнаҫҫӗ ҫамрӑксем», «Телейлӗ туслӑх», «Атӑлпа Сӗве хушшисем». Вӗсене халӑх хапӑл тусах йышӑнчӗ. Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркине упраса хӑварас, вӗсене ҫӗнӗ варкӑш кӗртсе куракан патне ҫитерес тӗллевпе ӗҫлет. Чӑваш пурнӑҫӗнче вӑл сӑнласа кӑтартман уяв юлман та пулӗ. Хальхинче те юрӑпа ташӑ ансамблӗн пултарулӑх каҫӗн концерт программи пуян пулчӗ. Куракана вӗсем халӑхра упраннӑ, пурӑннӑ юрӑсемпе, ташӑсемпе тыткӑнларӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика.